Jungle. Kayu ada di sini. Mantap udah. Nih buat ngetok lu teh ntar. Ayo, Baik. buruan. Gayung gua mau dibawa kemana tuh? Minjem dulu, Po, bentaran. Minjem-minjem kemarin gayung gua pada hilang 3 biji. Jauh itu sampai ngambil. Dan lu kali mah yang ngambilin gayung gua ya. Ji, udah kita ambil nih lah. Gayung gua weh. Udah, cibut apa kali? Nih gua mau cebok. Ji, udah tinggal cebok. Ini asik nih. Udah lu sih. Dari kemarin nih. Ngituin gua melulu lu. Ji, ya sudah, Po. Ini jangan dipukul lagi kita. Ini kita minta itu gayung. Ah, lu loncat. Aduh, kenapa bisa ini kita? Bu, ini kutu gede-gede jasa, Po. Mana banyak jasa. Diam aja udah, tugas lu mah udah ngegedekin kutu. Pala gua ngegeriming begini. Waduh, lagi pada ngapain itu? Simpo, ini saya nyeting kutu, Po. Siapa emang? Po Ipe, sini sekalian nyeritin kutu. Tuh, iya benar, kebenaran banget nih. Pala saya emang ngegeriming aja nih, Ya gatel. udah sini sekalian. Pok, tahu nggak si Hansip engkrek kelenger di belakang rumah no? Lah yang bener. Ci, orang beneran, Pok. Emang siapa yang gede? Oh no, Polia. Polia. Iya, Ih, serem yang gede. amat. Gila nggak tuh si Hansip? Kayaknya mah gila, Pok. Orang tadi pagi-pagi nih saya ngeliat dia lagi gegares topo, bukan gegares udo, gegares topo dia mah. Ji, Polia, serem amat. Ini bukan Polia. Mana? Ci, ono mah Polia. Pak, tungguin kita, Pak. Pak. Ci, gua tinggalin, Po, ikut. Ci, kenapa itu orang? Udah kayak ngeliat setan aja. Loh, kemarin kampung rame jasa. Rame kenapa lu? Ada yang hajatan? Bukan, Bagi-bagi sembako. bukan. Lah, begitu mulu Rip lu. Jangan-jangan lu kena pakong. Sisa main kena pakung lu, main pakung juga kagak gua. Lah, ini bukan, itu bukan. Lah, gua ngopi lah. Ya udah ngopi. Ah. Sedap nih. Puseh, kira tuh kira-kira loh ngopinya. Belum gak gua minum, tinggal setengah kayak begini. Parah lu. Tadi lu mau ngomong apa? Kampung rame-rame aja. Emang lu nggak tahu? Kemarin Hansip kelenger di belakang rumah gua. Oh, diketok sama Polia. Buseh, pecah nggak Rip gayungnya? Bukan pecah lagi, malah gila no Hansip kekesoran aja di belakang rumah gua. Ji, no Rip. Cang ini no masih dia mau kemana? Cih, iya Cang, kemana Cang? Wede, lagi akur nih berdua, main sepedaan aja, mentang-mentang lagi musim sepeda, dia main sepedaan aja berdua, panas-panas segini gak? Weh, Ji, Rip, Cang ini godain lu, ntar semur muka lu, gesang lu. Main sepedaan pala lu. Tuh gua lihat bawa orang sakit. Lu lihat tuh. Koyonya udah kayak peteng layangan. Ji, Cang Idin sakit. Masa dukun bisa sakit? Buset lu Rip, Cang Idin gak manusia. Emang lu kira Batman, kagak sakit. Mau keplak-keplak aja pala gua, udah dipitrain nih kemarin lebaran. Lalu Rip, dipitrain pakai nasi aronana belagu. Ji, dia malah recet berdua. Udah dah gua mau bawa Cang Idin dulu nih. Tuh, lihat tuh, udah mau mati. Aduh, ada-ada aja dukun zaman sekarang sih. Waduh, kemarin lomba layangan sudah menang. Si Geben no. Masuk. Iya. Ci, si Ojak. Cak, kemari dah. Mau apa, Bang? Nih, sini dah bentaran. Mau apa, Bang? Nih, sini duduk, aku mau nanya. Lu kemarin ngeliat Hansip diketok sama Polia nggak? Iya, Hamsitnya sampai gila. No, di pinggir jalan lagi makanin topo. No, Polianya no. Ci, aduh, Bawa aja semua, Bang. lama lu. Ci, kenapa itu anak ngeliat gua kabur? Ngapa lu ngeliatin gua? Iya, lu nggak senang gua liatin. Kagak pantas lu ngeliatin gua kayak gitu. Eh, gua tembak-tembakin lu sama lu. Iya, lu. Iya. Cino, orang gila sama orang gila ngadu. Ayo mau yang mana? No. Orang gila sama orang gila ngadu. Kalau gue milih RT lah, gue milih Hamsid lah. Lu mana lah, Lana ya? Mau ngeliat orang gila sama orang gila ngadu. Di mana? No, no. Ngikut lah. Woi, Rip, mau mana lu? Mau ngeliat orang gila ribut. Gua tarik lu, sosis lu. Gua tarik lu. Rip, mana? Tuh. Lah, biarin habak lah sama-sama orang gila ini. Woi, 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 udahan lah. Capek gua ribut sama orang gila. Si, lu gak sama orang gila. Udah lah. Ya lah. Lu, kalau gua paling ngapa gini ayam mau. Udah, ah, tapi yang menang. Seri. Seri. Bos, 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 bos. Buset, ini si Dede sama Cang Idin nabrak kuliah. Wah, seru nih, Rip, sama-sama orang sakti. Taruhan yuk. Ayo, Lu gua milih milih siapa? Cang Idin, Cang Idin. Udah gua milih Polia. Ipan mah kita adu-aduin ayo. Udah lu diem aja dulu, liatin nih. Waduh, nabrak polia lagi. Gawat nih. Kabur lah gua. Aduh. Ampun lah, Polia. Bukan salah Polia.